La Rongagora havar pen ke ilitum Karbi akhei pen ke doctor kemancheng ke alangli hem pensi, alangli aserjang amatsi doctor kemanchenglo. Lapen ke kipu parnamli alangli ke non sosma aki pu chethon, checharche pu jonglo. Sitame asomar atum aphan ke alangli arso pamelo, monit pamanlo, inut ke engineer nangpamanlo, inut ke doctor nangpamanlo, lasonsi asomar atum aphan ke monit paman laplo. Neli lapulo, ase chinitang atum ba ase pen chinilo, pen chingki chethanlo pute neli kaita, neli positive minded si do. Kaiketa neli mek avedetlo pu neli feeling le. Neli ning arlo pen neli ajat ta theklo. Si keso la-an pu kalidet amatsi keso aphan ke lake Arnam adanlo pusi neli mathalo. La neli biti ke Arnam along dodunpo, neli somar. Neli Arnam aphan choro do, neli serjang bang kethom nepi do, mesen pensi nepi, neli ning kehang ateng pen neli paklemlo. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini itum Karbi Anglong Live team pen non mane ilitum kedo abang ke jasemet Socheng Dhenta constituency keparlo lapen ladak ke Marat Mareng api hako pen eco sensitive zone pu keparlo di jasemet Sarpo Bey arong pu ta pu. Pen ladak arong sitame itum Karbi atum apusar pusar pen langdamlo pulote penang an aningkan dolo hako pen ta Karbi atum sitame ladak Socheng Dhenta jasemet Kaziranga havar nangkedo chengcheng arong ta lata isi lo. Lapen ladak arong pen ilitum kachinghon nei pu alangli ke Terang Sangho. Pi apotsi alangli laso amek bin chethon nangkok pulote alangli penang aningkan lo alangli keso kepangji lok jasemet diabetes akeso kecholong lok ajoine lapen laso ajoine pensi amek sitame kachecharche penang aningkan dolo sitame non abang ke chechar parim param lason ta thek palong parim param lason dolo. Pen alangli akai lamu thihek pen chingki chethan nangpo apotsi alangli ahemtun ansi nelitum vanglo. Pen alangli ke ilitum akhei nokbe pusi nelitum hokponji athema alangli ke ha ASDC movement ahut sitame alangli penang an kachepadukdun abang pulo lapen KCS along sitame ladak a-zone pen sitame alangli penang an lun lam temo pen chenglok kabirti dun abang pulo. Si alangliphan nelitum thangnat pajirmo melo si Karbi apoho ke-er pensi manpeng chipipon ingtung. Sir, ingni lun ta chok sir. Kardom. Kardom sir. Tangte nangli ahin pen le ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan, nangli men, nangli kur, nangli sarpi sarbura men, nanglitum korte bang ko-an ma, nangli school konatsi nangli kengkang pen chijordun cheng ma, lahaihui atomo, nangli rong atomo, sabo nangthandun ingna. Kardom, neli ke, neli men Joysing Terang, neli po men Siri Sing Terang, neli pei Karlitang Kari Tissopi. Alangliso akedak vam lo neli ke. Neli rong amen non ke Sarpo Bey arong si do. Ta neli chol neli lok Siri Rengko ke neli Kleng Tisso arong si do. Sina atum korte bang ko-an ne? Itum korte bang pho. Oh, kadokave ta dolap lang ma? Kadokave ta dolap. Non amat dopet lang neli ke dak vam iklo, 2 number lo. Dopet lang non ko. Te lo charli ke koson? Neli lo charli kechengsi LP school aso ahut nampi namdur ahut lang ha pu Bithilangso Ingleng LP school. Bithilangso Ingleng LP school pu. Laso ke dak ingnam sai de pu. Dak ingnam lang. So ke ladak lo monit mulor apak ta avepin lang. Te nanglitum school kedam ahut ingnar chetong palak palak, kondu chetong palak palak do-iklo ma? Son tovar chetong lok pu ke phophe apot ta hem adung arai kaita kendu kevang, ingnar kevang. Lason kedo. Lason do. Te halaso ahut nanglitum ke laso arong kedo cheng ahut pen setame kopine lam kelam phong pholo ma, pine forest department pen chetrek nangji pu halaso ahut pen ta lason dolo ma? Halaso ahut ke ave, tebol phit ta damtang ningkan ko-an pen ne ke eco sensitive zone pu pen, penang an alam klanglo, nelitum amatsi lake kachesong lo, laso ahut ke council along Congress ahut lang, Joyram Engleng CM kedo ahut, laso ahut nelitum chingki dam lang. Oh. Dak lamthe aphuthak chethan. Halaso ke nanglitum si chepatirpi ponlo kachesong kadokave? Kalang lo. Nelitum 1986, jetia movement kecheng. Movement. So ahut pen ta neli volunteer hisap keklemdunlo. Lapen aphi abang ke 92 aningkan pen ke neli LCC Rongmongve branch a president mandunlo. Oh, Rongmongve pen. Rongmongve pen ke. Lapen aphi abang ke 96, 97 along pen ke neli secretary manthusi, ya, lake LCC dotik. Chekak phun phe tik. Non pute LCC dolang puvoiphit ta neli klemdun tik an ke secretary si mansi dolo. Na homosti, constituency homosti ta secretary lo. Apo. Halaso ke EM ke komatlo dak pen ke? Itum along ke EM ke kechengsi Bharat Kumar Timung. Alangli ke Dengaon asor. Lapen aphi ke nelitum ladak Rongmongve pen Mohen Bey. Banghini a EM along an ke neli kam klem cherapdun long pakal. Te la KCS along kosonlo, la festival along cherapdun? Festival KCS aphuthak ta son tha. Dak ke 93, 94 along pen neli exact non lake sun-e masi ketok bo kedo ta neli klemdun dolo, neli halaso pen ta klemdun. Aphi an abang ke neli masi secretary arpu dengsi non neli mek checharchelo pu ansi neli secretary arpu pen kache-o. Pini lun barim pini nangli birti dun ma? Lun barim, lam barim pu abang ke lun temo abang neli thekthe. Puvoiphit sitame ladak arat laso akhei, laso jutang kangthurji aphan, kapangrum kepangsom akam neli ha se se klemdun. Ta neli lun abang ke lun thekthe. Ta neli ke. Lasi halaso festival ta non pen ka keprek ta do. Halaso ahut ke festival rat chetu dopik. Halaso ke. Rat pensi klem. Bonghom chirungji, hen chirungji, mehek hanthu vanpo, rong asor pensi kam jam klemsi, festival pati, ining karong keklem rap me, belek do. Lapen aphi non aphi an ta neli klemdun apot. Ta laso ahut abang ke non aphi aphi ke monit atum preklo, matha preklo. Si jasemet abang ke ilitum kepangcheng angko, KCS abang ke rat ansi, rat ajutang apot rat pensi klem nangji pu pensi nelitum klempon. Ante la nangli chor ke ante nanglitum la love marriage ma, mate konat hem pen dong arrange marriage ma? Neli love marriage. Oh, konatsi chetheklong chenglo baideo pen ke? Neli ke chetheklong ke dak chetebok her apot. Amatsi tovar te tovar. Nanglitum I love you pu cheng ma, ma baideo lo? Labang ek ek neli ning ave. Oh, nangli theklong pen ning dok khak ya lo ma? Aso lo do. Ante nanglitum serjang abang ko-an ne? Neli serjang arnam neli pi bangthom. Bangthom ta dopet, so-arloso banghini, sopinso inut. Oh, eson alam neli Karbi Anglong Live kelang arat aphan pachini pon kangtung abang lalo. Ladak havar pen, jasemet ladak nanglitum ke Rongagora di. La Rongagora havar pen ke ilitum Karbi akhei pen ke doctor kemancheng ke alangli hem pensi, alangli aserjang amatsi doctor kemancheng lo. Lapen ke kipu parlam li, alangli ke non sosma aki pu chethon, checharche pu jonglo. Sitame asomar atum aphan ke alangli arso pamelo, monit pamanlo, inut ke engineer nangpamanlo, inut ke doctor nangpamanlo, lasonsi asomar atum aphan ke monit paman laplo. Lasi ladak arat atum ke alangliphan ke kaita isi choro lo, isi inspiration lo, lapen ilitum anuttin ta kecharli pon akenangsot di, la-an papihup ahavar pen ke alangli, la-an kechesong pen, ha ASDC movement ahut, lapen la KCS along chepaduk, laso kechepaduk ajoine si alangli amek anta non abang chechar duthe, sitame asomar atum aphan ke monit paman laplo. Lasi la osomar atum atomo sabo nangthan un-ik tha sir. Neli osomar abang kethom. Akleng Ther, arloso oso, lata MA B.Ed korisi non abang ke achor alok dolo. ME school alongsi klembom. Amen kosonlo te? Kadom Terangpi. Oh, lapu alangli aserjang akleng hala Kadom, Eni Kadom pulo. Alangli sitame doctor hem si kele mate ilitum kachinghon abarim lo karlitang Rupom Sing Ronghang minister, ihutsi minister lo. Laso minister asopo akleng Doctor Samoran Ronghang di. Alangli pensi achor alok lo, lasi alangliphan sitame ilitum chorovek nangji di. Okay, adakvam ke? Adakvam la pinso so lo, lake pinso so inutvet. Lake JE nangpass amat hem si dokoklo. Oh. Alangli asopo adakvam ta JE pusitame alangli ke ladak ahavar pen ke bepar beha kepachingthurji aphan, Karbi arat aphan amek kepaprang pu hem dur thelak lake hem pen sitame business klempon un pusi atovar alangli japonlo, ladak alangli dak ahem atiku along masi kulat ingpuponlo, laso business kulat ke ladak jangthu pen chenglok, petrol pen chenglok, a diesel pen chenglok. Kopi pisi dak ahavar atum kenangsot essential a basic things ahormu, basic need ahormu do-an sitame alangli akulat pen longponlo. Lasi laso kulat ingpu pen ke don ke penang an kachingthur sitame thekpon longlo, pen chorolo. Lake doctor abang. ABC abang ke doctor lo. Oh. Bortoman non amat ke Diphu a clinic amen ta bunela. Daksi do. Daksi dodunlo. Te la nangli mek kavedet ke komantu ningkan pen lo? Lake 2024. July chiklo 14 tarik. Sudden si avedet. Sudden? Oh, aphrang pen ako pine binhum ason pine chechar? Chechar cherim ke dolo he. Oh. Ta la kavedet abang menmen masi avedet. Ta halaso ahut ke nangli doctor chepaklang un-edet? So aphrang chepaklang le chechar rim angko pen ta. Amatsi Guwahati si paklanglo, injection pilo. Lapen ningkan throk pho suli pakalo. So aphi ako chechar suthe rimlo. Aksi Nepal si mi pu Nepal bithe paklang damlo. Ta Nepal pen abang ke nangpudunlo lake retina si hingno apot. La-an langbom na tha pu. 27% pu nangthan ne. La-an nangtheklongle. Langtha non ako. Pu amatsi husu ta ne mena si damthek vangtheklang. Abo abang thujuilo. Alo second. Te la diabetes ajoine lo ma, ma kopi pulo? Diabetes ajoine lo. Diabetes neli kelong ajir dingpiklo. At least 17 ke years kan kre throksi ta sosodetpo. Te la-an akeso pusitame nangli osomar atum aphan monit paman laplo. Pulote nangli ning kopuson lo nangli sodet pusitame nangli keso aphan ta edon arap asonsi chekam pondetlo ma? Kosonsi dorap thek pensi nangli ning abang kaita chepangtanglo? Labang Karbi Anglong Live kelang arat aphan pachini pon ik tha. Neli ke keso ke arnisi vet si keso la-an pu kalidet amatsi keso aphan ke lake Arnam adan lo pusi neli mathalo. La neli biti ke Arnam along dodunpo, neli somar. Neli Arnam aphan choro do, neli serjang bang kethom nepi do, mesen pensi nepi, neli ning kehang ateng pen neli paklang lo. Neli kemang ta la-an lo. Ason jo. Te hem aripi mate dak, di, nangliphan nangke-ora nangkelana osomar aphan nangpathe pading hala baido abang pine voreng ahoi klem ma mate? Voreng ahoi choklem lo chethan. Lo chethan. Te la nangli sini ke nangli kopilo kitap tong ke, kitap ta tok thekthelo pulote emek si chechar chelo. Non nelitum kevang ta nangli ke neli se si nangpangthek konchotlo. Neli bang, neli arjon, ake-ik lo ne, akelok lo ne, nangli nangpachinilo. Koson mesi nangli ning chepangtangtanglo? Neli lapulo. Ase chinitang atum ase pen chinilo. Pen chingki chethanlo pute neli kaita, neli positive minded si do. Kaiketa neli mek avedetlo pu neli feeling le. Neli ning arlo pen neli ajat ta theklo. Laso alam ke ningje, ning rochoplo. Athema monit akai ke pirthe kesungnei ke monit akai ke emek helo. Emek chechar tik ke nangli akelok ake-er, isu isu atum aphan chetheklongji, edon rap aphan chetheklong. Pirthe arong ilitum checharji. Kopine chihumji, kopine choji, nane damji, juiji, emek dotik si ilitum nahok apirthe ta barlongji. Emek jongsi avelo pulote nangli anerlo ta ingtingklaklo, ajo ta ingtingklaklo, adap ta ingtingklaklo, thangvak ta ingtingklaklo, arni ingsam ta ingtingklaklo. Sitame alangli isi alam kaningje jumepik. Alangli aning arlo pensi kelanglo pirthe. La aning arlo si mathalo, pen ase pen kachini atum aphan an ke alangli, la ase pen alangli pangthekdunpo, chingki chethandunpo, lasi alangliphan chorolo la an alangli positive kematha thek apot. Laso positive kematha thek apotsi pini alangli amek avedet pusitame, chechar chedet pusitame alangli nelitum pen chingki chethan pusitame kai ateng, kai amang aning cheparong pensi alang nangchingki chethandunlo. Te ilitum penang an alam chingkilo, di nangli kopilo kepuji, jasemet nanglitum jutang klemrapet, ASDC movement klemrapet, di nangli jirpo, nangli jirpi, nanglitum abarim klemrapet, dangrapet atum, alanglitum ke hoitu mami ke arleng themanlo, mami ke ha areng lo adim dodamlo, mami ke ham di, sitame nangli ahin pen dak hem torlun pen nangli pilo puji? Neli ar kethe keding atum aphan, klemrapet dangrapet atum aphan ke isivet puji. Alanglitum rat dat aphan charipon, chalompon. Pame. Lapen jo arlok ke keduk rat atum keduk kesung. Lahai lang pipon pame lote neli ning arongpik ini. Lalo, lalo, lalo. Ante non ma ke nangtum hem ke, hem si dorapet lang ma mate? Nelitum korte bangpho hem humpho lo. Oh, hem humpho. Te osomar atum pen ke nangtum dak si dorapet? Dorapet lo. Osomar tangke. Lalo, lalo. Ahok lo di, alangli Terang Sangho, ilitum salute lo, Karbi Anglong Live pen sitame alangli ihut si movement ahut sitame alangli ta kachesongdun inut khei pinpo lo. Lapen ke ladak Rongagora di. Rongagora, dak Bey arong pen sitame alangli kachepaduk, laso kachepaduk ajoine si non aserjang atum sitame arleng the nangmanlo, mami ke doctor nangmanlo, mami ke engineer nangmanlo. Lasi alangli ha kecheng pen sitame kematha mesen, kejapon mesen si ahemtun pi atum anta, non asomar atum anta laso tovar lethot si damlo. Pen ilitum sitame charlidun nangji alanglitum ahemtun ason son di. Ilitum sitame osomar atum aphan kosonsi monit paman nangji ma, ehemtun kosonsi paplang nangji ma, keplang pulote tangka maha pen le keplang kali, ining aklong pen ta, ining pen ta plang nangji di, di sir. Lalo. Lasi nangliphan nangke-ora, jasemet nangli non sodet ahut nangliphan nangke-ora, hem asor atum aphan pilo puji? Hem asor mane neli ke, neli mek avelo pu pen ke, neli sopinso so bang achor pachevanlo, neliphan nepalana lo. Alangli neliphan nelana pik. Oh. Kaita. Oh. Si neli hem asor ke pen chethanlo, boreng do masi duty dam nangkok titi. Seta alangli neli munpi bang nelana pik. Puji ahok neli. Choro lo. Neli ke aso kleng si mandel. Lalo, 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 lalo. Choro lo di, alangli, ilitum Karbi Anglong Live pen alangliphan thangnat ta pajirmo ave, sitame alangli sodet. Pen alangli akai lamu sitame ilitum Karbi Anglong Live kelang atum aphan mumu ta pachelangji, asu asu akai ahut sitame labangso lamthe isi ajai mek along kaike mata paklang longji mate chethek longji aphansi nelitum pele man pen chipipon ingtung pensi alangli ahemtun an vangsi alangli akai lamu nelitum thihek pen chingki chethan padolo. Lasi alangli ansose phumen phulok achethek alangli do-etlo sitame ansose kekri an sitame alangli kaiteng kaimang padolo nang lapen alangli asu asu sitame ansose doctor engineer ansose paman lonang lapen Terang hem anok hum do-an aphan sitame nelitum Karbi Anglong Live pen atum aphan choro pajir-iklo. Lasi ilitum Karbi Anglong Live kelang atum aphan kardom chipira labangso ajai mek ingtonpon ikok nang tangte. Ya, Karbi Anglong Live pen neliphan chihut chiput ajai mek aphan an kelo pen kevangpo alanglitum aphan choro parpiklo. Karbi Anglong arat, Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan ta kardom pajirlo, kardom. Oi.